Ac dyma cic gyntaf rownd derfynol. Cwpan y merched, blwyddyn 8 a blwyddyn 9 cymysg. Bro Teifi yn y coch a di yn chwarae o'r dde i'r chwith yn erbyn Olchfa sydd â pinc a glas tywych. So sgrym yw i Bro Teifi. Rhif 10 yn mynd i ddod i'r pêl mewn i'r sgrym fan hyn nawr. Pêl yn dod nôl, da iawn. Lledi'r pêl i'r maswr ac i'r canolor, i'r asgell. Newid cyfeiriad o'r chwarae, lan y canol yn osgoi yr ddamddiffyn ac rhif 10 yn bylchu ac yn sgori'r cais o dan y pist. Llai na hanner munud o chwarae wedi mynd a Bro Teifi yn sgori'r cais gyntaf. Trosiad i ddod. Trosiad cywir, sgôr ar hyn o bryd. Bro Teifi, 7. Olchfa, dim. Bro Teifi i ail ddechrau'r gêm. Cic arbennig, wedi mynd 10 metr. Olchfa gyda'r pêl. Cadw meddiant, da iawn. Dadlwytho yn y tacl. Lledi'r pêl i'r canolor, i'r asgell. Ochr gamu dda, newid cyfeiriad. Ac wedi roi'r meddiant bant a dynnu off unwaith eto. Bro Teifi yn cael ei dal lan cyn y llinell cais. Ac wedi cael ei troi drostodd. Da iawn, Olchfa gyda'r pêl. Ac yn cael cyfle i ymosod yn dwfn. Anlwcus iawn, chwarae mlaen yw'r nod. Dyfarnwr y chwarae mantais. Dim y mantais fyna i Bro Teifi. Nôl i'r sgrym fydd i. Sgrym i Bro Teifi. Just tu allan i llinell 22. Olchfa. So cyfle i Bro Teifi i wneud symudiad fan hyn o'r sgrym. I trial osgoi'r amddiffyn, pêl yn cael ei gosod mewn. Chwarae mlaen yw e. Pêl allan. Pêl yn mynd. Ac Olchfa gyda'r pêl. Ac yn lledu dde. Yr asgell gyda'r pêl fan hyn. Dim digon o cyflymdrau mynd tu allan i'r amddiffyn. Olchfa'n cadw'r pêl yn dda fan hyn. Ac yn redeg yn nerthro lan y canol. Mae hwn yn edrych fel bod yn mynd i fod yn cais fan hyn. I Olchfa, tacl yn dod mewn, da iawn. A cymorth da, pêl yn mynd i'r llawr. Ydyn nhw'n mynd i ddigon i sgori'r cais? Na, dim eto. Mae nhw ar y llinell 5 metr. Methu croesi am ddiffyn dda gyda Bro Teifi. Bro Teifi wedi ennill y meddiant hefyd. Dyma cyfle i Bro Teifi fynd. Cic lawr y ca. Bowt lan i Olchfa. Olchfa gyda meddiant nawr. Ac yn cadw'r pêl yn fyw. Dyfarnwr yn hapus, pêl wedi cael ei taro nôl. Tacl yn dod mewn. Ddim mantais fyna. Dim mantais fyna o taro'r pêl ymlaen. So gewn ni sgrym fydd i Olchfa. Mae hwn yn gêm cystadleuol iawn. Y merched i gyd yn rhoi cant y cant. Ac mae'r amddiffyn o'r 2 ochr ar hyn o bryd yn arbennig. Sgrym fydd i'r Olchfa. Mewnwr yn barod i ddod i'r pêl mewn. Yn dyn i'r llinell ar y ochr chwith y ca. A'r dyfarnwr ddim yn hapus gyda'r
sgrym na fyna nawr, so ma'n mynd i ail dechrau fi'n credu gyda sgrym unwaith eto. Rhoi ail cyfre i bro Teifi i ail dechrau gyda sgrym. Mewnwr yn barod i ddod i'r pêl mewn. Mae'r pêl mewn. A'r pêl yn dod allan i'r maswr, i'r canolwr. Canolwr yn redeg mlaen, yn rhoi fe i'r asgell. Ochr gami ar y tu fewn, newid cyfeiriad. Ochr gami pawb ac yn sgori y cais mas yn y cornel. Sgôr ar hyn o bryd. Bro Teifi, 7. Olchfa, 5. Trosiad i ddod. Ymdrech dda fyna, ond yn methu'r cic. Sgôr hyn o bryd, Bro Teifi 7, Olchfa 5. Olchfa i ail dechrau'r gêm. Cyfle i Bro Teifi cael meddiant nawr. Gêm gyfartal yw e, o ran meddiant ac cyfle i ymosod. Dim byd yn gwahanu'r doi tîm fan hyn yn y rownd derfynol. Cic arbennig fyna gyda Olchfa. Bro Teifi yn cael y meddiant ac yn redeg yn dda ac yn defnyddio clyflymdre. Tacl arbennig. Cadw pêl i fyw, off y penglin, chwarae mlaen. Angen meddiant. Olchfa gyda meddiant fan hyn. Tacl dda ac cefnogaeth da. Unwaith eto, Olchfa'n cadw'r pêl yn fyw. Ac yn newid cyfeiriad o'r chwarae fan hyn. Ac yn osgoi'r amddiffyn ac Olchfa yn cael cyfle i sgori'r cais. Rhif 9 Olchfa, hyd y ca i gyd ac yn sgori dan y pist. Da iawn Olchfa. Ac mae coesau blinedig iawn allan fyna nawr wedi chwarae yn ystod y dydd. 7 bob ochr yn gêm cyflym iawn. So trosiad yn dod i Olchfa. Ac yn llwyddiannus iawn fyna. So ar hyn o bryd Olchfa 12. Bro Teifi 7. Ac mae ddi'n hanner amser. Gêm a hanner fan hyn gyda ni yn y rownd derfynol. Blwyddyn 8 a 9 cymysg merched. Twrnament Urdd Gobaith Cymru, 7 bob ochr. Energy! Energy! Get ready! 26-19. Get ready! Don't let it hit the floor. Who's got the energy? Who's got the energy? Come on, boys. Last big effort. Let's go. Let's go. Let's chase that kick. Chwarae teg, y cefnogwyr I gyd yn mwynhau fan hyn, y rownd derfynol, gêm cystadleuol iawn. Olchfa ar y blaen ar hyn o bryd ar hanner amser, 12 pwynt I 7. Popeth I chwarae am. Dyma ni, Olchfa I ail ddechrau'r hanner. Yr ail hanner, y rownd derfynol, y dyfarnwr yn barod. Chwiban gyntaf. Cic swmpus. Mae hwnna'n iawn, off o trad. Mae hwnna'n iawn, cadw meddiant sydd angen fan hyn gyda. Chwarae teg. Yn dadlwytho'r pêl yn y contact. Chwarae teg. Gwrthrycio fyna'n dda.
ac yn ennill y meddiant. Olchfa yn edrych bach yn gryfach ar hyn o bryd. Cadw meddiant yn dda. Edrych am y gwagle. Bro Teifi yn amddiffyn yn arbennig ar hyn o bryd. Meddiant dal gyda Olchfa. Olchfa wedi colli'r pêl. Ydy'r pêl yn mynd mlaen o'r tacl. Pêl eto mynd nôl. Angen mynd mlaen yn hyn. Da iawn. Cadw'r pêl yn fyw. Os lle fan hyn. O, tacl swmpus iawn unwaith eto. Ac cic osp fydd hi. O, na! Cic osp oedd hi i Bro Teifi. Ond maen nhw wedi bwrw'r pêl mlaen wrth cymryd y cic. So sgrym fydd hi nawr i Olchfa. Rhywbeth bach fel la yn gallu newid momentum y gêm. Sgrym fydd hi nawr i Olchfa. Cyfle i nhw i mosod yn dwfn yn hanner Bro Teifi. Angen amddiffyn y dda fan hyn gyda Bro Teifi. Cadw gobeithio nhw i ennill y cwpan. Tacl dda gan rhif 9 fyna. Cadw meddiant ac Olchfa wedi sgori cais arbennig lawr yr ochr dywyll. Yn ymestyn y sgôr nawr. Olchfa 17, Bro Teifi 7. 10 pwynt o waniaeth. Trosiad i ddod. Oes rhywbeth ar ôl gan Bro Teifi. Wedi methu'r cic na. 10 pwynt sydd yn ddi. Angen Bro Teifi sgori nesa i wneud gêm o'r rownd derfynol hyn. Lot o chwaraewyr blinedig mas ar y cae nawr. Wedi chwarae yn ystod y dydd. Dydd hir iawn. Chwarae teg i nhw. Ymdrech cant y cant gan bob un yn nhw. O, arbennig unwaith eto gyda Olchfa. Ac cic osp yw i Bro Teifi. Dyma cyfle. Dyma cyfle. Bro Teifi yn ansicr o beth i wneud fan hyn. Redeg mewn i'r contact. Angen nhw chwarae'r pêl yn gyflym. Neu maen nhw'n mynd i colli'r pêl. Ac yn lledu'r pêl i'r canolwr. I'r asgell. Ac dyna cais nôl. O, dwi'n mynd dan y pist o dyn. So, Bro Teifi'n wedi sgori cais eto. Ac trosgais. So, sgôr ar hyn o bryd. Bro Teifi 14. Olchfa 17. Gêm on. Bro Teifi ail ddechrau'r gêm fan hyn. Does dim llawer i fynd o'r hanner un i diwedd y gêm. Gêm cystadleuol iawn. Doi tîm yn rhoi ymdrech arbennig ati. Yn amddiffyn ac yn ymosod. Sgiliau o'r safon uchel. Cic bant gyda Bro Teifi. Pêl wedi cadw taro mlaen gyda Olchfa. Cyfle gan Bro Teifi fan hyn. Falle i cipio'r buddugoliaeth. Angen sgrym gadarn fan hyn ar Bro Teifi. I cael y cefnwyr, cael cyfle i ymosod yn gyflym. Rhif 10 y mewnwr yn dod i'r pêl i mewn. Sgrym gadarn, pêl nôl. O, dyfarnwr ddim yn hapus gyda'r sgrym fyna. So, ni'n mynd i ail ddechrau gyda sgrym eto gyda'n Bro Teifi. Does dim llawer i fynd o'r gêm yma. So, falle cyfle diwetha Bro Teifi fydd hi. So, angen cadw meddiant fan hyn o'r sgrym. Pêl mewn. O. A cic rydd yw i Bro Teifi. Wedi cymryd y pêl yn gyflym. Rhif 10. Edrych am gwagle yn y lle. Cadw'r pêl yn fyw yn dda. Ond amddiffyn Olchfa'n dda hefyd. Ac wedi... O na, ma' hwnna'n dda. O, dadlwytho offload dda fyna. Chwarae teg i Bro i Olchfa am ddiffyn arbennig. Ond ni'n dod nôl fan hyn am
Knock on fi'n credu yw e. Ie, mae'r dyfarnwr wedi rhoi pêl wedi cael ei taro mlaen fyna yn y sgarmes yna gan Olchfa. Safle arbennig fan hyn, sgrym yn canol ca, 5 metr mas i Bro Teifi, 14.17. Cyfle diwetha, pêl allan, lledu'r pêl, pas dda, cymryd y pêl, tacl arbennig ac nôl i rhif 3. Ac dyna cais i Bro Teifi yn y cornel. Ydyn nhw'n gwneud digon i ennill y gêm. Sgôr ar hyn o bryd. Bro Teifi 19, Olchfa 17, trosiad i fynd. Cic anodd iawn. Wedi taro'r pêl yn dda, ond na, wedi methu'r cic. Amser i ail ddechrau'r gêm. Mae hwn yn gêm cyffroes iawn. Gêm gorau'r dydd ar car i fi'n fan hyn. Un cyfle arall i Olchfa. Angen Bro Teifi i amddiffyn yn dda. Cic yw wedi mynd y 10 metr. Olchfa gyda'r pêl, osgoi'r tacl gyntaf. Ar ail tacl yn dod mewn, da iawn. Gadael y pêl i fynd. Gwrthrycion dda fyna. Ac yn rhoi cam sefyll mlaen, so cic os bydd i Olchfa. Oedden nhw'n cymryd y pêl yn gyflym. Ydyn. Pêl wedi cael ei cymryd yn gyflym. Ac yn lledu'r pêl. Angen amddiffyn. Y pêl na wedi mynd nôl. Pêl na wedi mynd nôl hefyd. Ac bach y lle fan hyn. Angen taclo fan hyn. Ni mae Olchfa yn ei sgwr unwaith eto. Da iawn, cadw'r pêl yn fyw lawr yr ochr dywyll. Bylchiad da fan hyn. Ac dyna hi, cais i Olchfa. Mae'r doi dyfarnwr fan hyn yn cydweithio gyda'i gilydd. Ydy hi'n gais? Ydy hi'n cais? Ydy, mae'n cais i Olchfa. Angen wneud y trosiad fan hyn. Fi'n siŵr taw y chwarae olaf o'r gêm terfynol yw i. So, cyfle i Olchfa wneud y trosiad. Ac y methu yna. Ac Olchfa yn meiddi'r gêm. Cais ar chwarae olaf y gêm. Olchfa 22, Bro Teifi 19. Gêm a hanner o'r safon uchaf. Amddiffyn, ymosod, popeth yn y gêm na. Chwarae teg i'r ddau tîm. A'r hyfforddwyr a'r dyfarnwyr. Arbennig.